Iha série epizódiu pasadu sira, ita rona ona deskrisaun kompletu kona-ba baze ba avaliasaun sira. Favór haree link iha kraik ne'e. Iha ne'e, ita sei foti pasu ida ba oin, no ita sei koko no foka liu ba asuntu prátiku sira. Iha série epizódiu datoluk ida-ne'e, Tum no ha'u sei ko'alia kona-ba oinsá atu jere avaliasaun ida. No ami sei haree komponente prinsipál sira iha prosesu avaliasaun nian. Pasu prinsipál sira atu jere avaliasaun mak tuirmai ne'e. Ida, halo planu no scoping. Rua, asegura no apoia ekipa avaliasaun. Tolu, jere inspesaun. Haat, kolesaun dadus. Lima, relatóriu, publikasaun no diseminasaun. Entaun, uluk nanain, mai ita ko'alia kona-ba preparasaun sira ba avaliasaun. Primeiru no importante liu mak avaliasaun nia fundasaun mak xave ba nia susesu. Avaliasaun nia scoping mosu husi pergunta hirak ne'e. Tanbasá presiza avaliasaun ne'e? Saida mak sei avalia? Sé mak hakarak informasaun ne'e? Saida mak indikasaun orsamentu ba avaliasaun ne'e? Bainhira presiza rezultadu sira? Oinsá sei jere avaliasaun ne'e? Oinsá sei uza rezultadu sira? Kona-ba tanbasá, avaliasaun hotu-hotu presiza justifikasaun forte ida, nune'e identifika fatór sira ne'ebé hamosu nesesidade ba avaliasaun ne'e. No mós fornese ideia klaru kona-ba oinsá sei uza avaliasaun ne'e nia rezultadu sira. Durante eskopu ne'e, ita-boot mós hakarak atu estabelese preliminár ida kona-ba pergunta importante avaliasaun nian, signifika saida mak ita-boot hakarak hatene kona-ba intervensaun ne'e. Ikusliu, identifika no halo revizaun intervensaun ne'e nia avaliasaun uluk sira, avaliasaun balu iha kontestu ne'ebé atu hanesan, literatura ne'ebé relasiona ho tópiku no informasaun seluk. Sé mak sei envolve iha prosesu avaliasaun? Husi inísiu, ita tenke komprende no envolve parte interesada sira. Atu prevene konflitu interese no suporta imparsialidade no independénsia iha avaliasaun, importante tebes atu haketak didi'ak responsabilidade jestaun programa no jestaun avaliasaun nian. Avaliasaun hotu-hotu presiza jestór avaliasaun ida. Jestór avaliasaun superviza prosesu avaliasaun, nia responsavel kona-ba lojístika no komunikasaun, no mós jestór monitor progresu, no nia responsavel kona-ba kontrolu kualidade, ne'ebé signifika kredibilidade ka validade evidénsia, konsiderasaun étiku, no imparsialidade no independénsia. Grupu referénsia kompostu husi grupu prinsipál, parte interesada sira iha tópiku avaliasaun nian, ne'ebé bele fornese perspetiva oioin no koñesimentu kona-ba tópiku ne'e. Tenke konsulta ho grupu referénsia kona-ba dezeñu avaliasaun nian, hodi hasa'e nia relevánsia kona-ba rezultadu preliminár, hodi hadi'a sira-nia validade. Iha rekomendasaun atu hadi'a sira-nia fiabilidade, atu hetan aseitasaun no sentimentu na'in. Utilizasaun grupu referénsia hasa'e relevánsia, kualidade no kredibilidade iha prosesu avaliasaun nian. Saida mak sei avalia? Iha ezersísiu eskopu nia rohan, ita hakarak iha deskrisaun klaru kona-ba komponente programa sira ne'ebé sei hetan avaliasaun. Ezersísiu eskopu tenke identifika utilizadór primáriu ne'ebé ita hakarak no sira-nia utilizasaun husi avaliasaun ne'e. Sira mak ema espesífiku ne'ebé sei uza rezultadu avaliasaun nian no ne'ebé sei iha kapasidade atu halo mudansa. Bainhira mak presiza rezultadu sira, tenke uza rezultadu husi avaliasaun hotu-hotu, no hodi alkansa ida-ne'e, avaliasaun sira tenke prodús iha tempu apropriadu hodi bele foti desizaun. Dezenvolve avaliasaun nia tempu implementasaun ka timeline, no sempre konsidera utilizadór avaliasaun sira no data xave iha kalendáriu atu bele uza rezultadu avaliasaun. Iha momentu ne'ebé ezersísiu eskopu remata ona, ita-boot prodús ona maioria informasaun ne'ebé ita-boot presiza atu dezenvolve termu referénsia, ka TR. Termu referénsia, ka TR, mak planu ne'ebé deskreve ho jerál elementu xave ba objetivu, eskopu, prosesu no produtu husi avaliasaun ne'e, inklui aspetu jestaun no tékniku sira tuir nesesidade. Dezenvolvimentu termu referénsia mak pasu sedu ne'ebé importante tebes iha kualkér avaliasaun, peskiza ka estudu. Tuir definisaun simples liu, termu referénsia mak baze ba arranju kontratuál ho konsultante esternu sira. Maski nia objetivu primáriu tenke dezenvolve ho intensaun atu klarifika espetasaun, papél no responsabilidade sira entre parte interesadu oioin, fornese planu ba atividade jerál, inklui akompañamentu ka follow-up. Tempu no esforsu ne'ebé gasta iha preparasaun termu referénsia ne'ebé di'ak sei lori benefísiu boot iha kualidade, relevánsia no utilidade husi produtu. Termu referénsia sira importante mak ba membru pesoál sira no ida ne'ebé husu avaliasaun ne'e, tanba termu referénsia ne'e esplika espetasaun ne'ebé konkorda ona em termos de parámetru no prosesu ezersísiu nian, no sei sai matadalan kona-ba parte interesada ida-idak nia papél espesífiku. Ba ekipa avaliasaun nian, tanba sira garante katak espetativa sira klaru no objetivu sira-ne'e atinje duni. Termu referénsia ne'ebé forte iha karakterístika sira tuirmai ne'e. Espesifika meta avaliasaun nian no tanbasá halo avaliasaun ne'e. Espesifika oinsá sei uza avaliasaun ne'e. Objetivu ne'ebé define ho klaru, relevante no ne'ebé bele implementa ka feasible, inklui informasaun kontestuál ne'ebé sufisiente no relevante. Inklui avaliasaun nia ámbitu, define buat ne'ebé sei kobre no buat ne'ebé la kobre, por ezemplu, tempu implementasaun, faze sira iha projetu, no ka área jeográfiku ne'ebé avaliasaun ne'e sei kobre. Termu referénsia espesifika kritériu ne'ebé sei uza hodi avalia tópiku avaliasaun nian, inklui, por ezemplu, relevánsia, efisiénsia, efikásia, impaktu no ka sustentabilidade. Iha kada kritériu nia okos, pergunta avaliasaun sira mak komprensivu, breve, no la ho repetisaun entre ida ho ida seluk. Númeru pergunta tenke mais ou menus 10. Termu referénsia kontein deskrisaun kompletu husi dezeñu relevante no aprosimasaun metodolójiku ne'ebé kumpre ho avaliasaun nia meta, objetivu no ámbitu sira. Tenke inklui métodu oioin hodi bele halo triangulasaun, di'ak liu ho análize dadus kuantitativu no mós kualitativu no ho parte interesada oioin. Métodu amostra no medida. Tempu implementasaun ka timeline avaliasaun nian, ho data entrega ka deadlines no entregavel sira ka deliverables. Termu referénsia espesifika oinsá ekuidade no direitu umanu sira, inklui direitu labarik nian, sei inkorpora iha dezeñu avaliasaun nian. Obrigada ba ita-boot ne'ebé haree ona parte dahuluk husi série epizódiu ne'e. Iha parte tuirmai, ita sei ko'alia kona-ba jestaun ba ekipa avaliasaun nian.